Hello, mienh muoz aac, ih muoz aengx dorh mienh muoz doic mbuo daaih muangx gouv Zeux Sai Mengh Nauz yiem wuov ngaanc Việt Nam deic-bung aengx gorngv duqv gouv bun mienh muoz doic mbuo lomh nzoih caux jienv muangx oc. Ih muonz naaiv se janx nyei 10 hlaax 19, 2023, laengz zingh mienh muoz mbuo lomh nzoih zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih caux jienv muangx oc. O, ih hnoi yie aengx gorngv i norm gouv-dorn nangv nyei hnangv. Gorngv i buo norm gouv-dorn muangx a'nziaauc, bun mbuo hoz doic lungh ndiev mienh hoz doic muangx a'nziaauc. Yie gorngv norm da'yietv norm aeqv, gorngv mienh nyei saeng-eix gouv. Loz-hnoi maaih dauh loz-hnoi mienh aeqv, dorh ngongh laaix lingh. Da'maauh yaac oix nyanc ngongh orv. Da'maauh oix nyanc ngongh orv, yiem ndau lingh hlen laaix cienh. Mienh ziex dorh mingh laaix lingh, laaix ziangh aanx, taux laaix aanx liuz yaac mv bungx. Liuz laaix gau bungx, bungx ndoh jienv haav lingh hlen nor, da'maauh gorngv, Wuov laaix meih ndongc laaix hlo aqv, meih fungc beic laaix dauh faix fitv laaix dorh meih mingh laaix ziangh aanx lingh laaix, ziangh hnoi lingh laaix, longc diuc hnangv faix fitv laaix ndoh jienv meih. Yie hlo laaix, qaqv laaix hlo, laaix duqv mbuoqc laaix lingh, laaix duqv nie mbienv laaix, yie saaux ziex tiux ziex mborqv aqv. Mv gaengh biaux mingh, beic bun ninh jaa jienv ngaeqv laaix meih laaix ziangh aanx lingh nor. Ngongh gorngv, Hei, da'maauh aac, mbuo hoic aqv. Laaix mienh maaih saeng-eix aac, mbuoqc faix laaix maaih saeng-eix hlo daaih nor. Da'maauh yaac haiz ngongh gorngv laaix nor, ninh yaac oix muangx, oix hnangv yie mbuo jienv zei waac gorngv dorh morh, morh muangx gaax, laaix mienh saeng-eix hnangv haaix nor. Se daaih gorngv, ngongh se daaih gorngv, O, gengh hlo, mienh saeng-eix gengh hlo, zorqv yie longc naaiv hlo, gorngv ndongc naaiv henv, gorngv ninh ziangx beic ninh hnangv nor. Da'maauh maiv sienx, yie da'maauh yaac hnangv gorngv dorh morh, hnangv gorngv morh maaih laaix, naaiv haaix nor nor. Se daaih gorngv, wuov hoc, gorngv mbuox mienh wuov hoc meih cuotv haav liuz mingh, gorngv mbuox mienh, wuov meih za'eix la'laaic hlo, meih zorqv bun yie mangc gaax nor. Mienh gorngv, Zorqv se duqv nyei maah. Weic kungx nziex aav daaih yie nzuonx mingh aeqv, zorqv za'eix meih yie naaiv zorqv nyei ngongh nyanc mingh hnangv, ngaatc nyei ngongh mingh. Ninh gorngv, Wuov hoc aeqv, mienh gorngv wuov hoc aeqv, meih mangc, gengh oix mangc guaax se duqv nyei. Wuov meih bun yie zorqv meih ndoh jienv nor, mv zeiz aav dangh meih ngaatc nyei ngongh nor. Se zorqv hlang daaih jaiv jaiv ndoh jienv da'maauh zauv jienv da'maauh nor, se hov mba'nqauv daaih ndui ndui jienv, se buov tekv douz buov laanh da'maauh, maiv tin deic haaix ndau jamh guotv liuz ngaux tin ngaux deic laaix, tin daic, jamh gau hlang ndutv mi'aqv. Mienh zic buov zic gorngv, Naaiv za'eix meih oix mangc za'eix duqv naaiv, meih oix mangc za'eix duqv naaiv. Mbuo aav daic yietc sin jamh guotv liuz, tinx gau, oix daic nduov ngongh kuh jatv. Jatv gau, oix daic jatv mingh jatv daaih mv jangx mangc, jatv m'nqorngv ndoqv njiec ndong zoux wuov nyei, ndimc zuqc la'mbaengh zorng, gu'nguaaic maengx nyaah nquaqv mi'aqv. Laaix hitv sin ngongh, laaix hitv gu'nguaaic maengx mv maaih nyaah laaix se weic jatv mienh nyei za'eix aqv, jatv da'maauh aqv. Da'maauh aeqv, hnyauv benx laaix se yaac tinx gau ndutv mi'aqv, yaac nyiex jienv deix douz nor, tiux fai qaqv lomc, qaqv lomc nyei, zieqc ga'naaiv nqaai ziex laanh ga'zorng laanh faaux jiex domh pienx laaix, daaih zorqv naang lo, jung lo, naang jamh benx liuz, da'maauh wuov nyei, laaix jung jamh wiangh liuz, jiepv jamh guotv liuz, haaix nyungc hitv laaix jieqv laaix, ninh jamh jieqv, maaih wiangh deix jamh wiangh liuz, jamh louh aeqv, yie ga'ndiev ndau jamh mv zuqc. Lengh fai daaih mangc daaih jiepv, fuv fuv, daaih jiepv, maiv laaix tengx yie biomv, biomv haaix ndau, biomv haaix ndau, biomv haaix maiv haiz. Wuov nyei Biouv haic maiv haiz laangh taux aqv, yie mun gorngv lamh daic, ganh jiex tiux biouv maah, yie zaqc fux fux yaac maiv haiz laangh, qiex zungx nyau saau buoz-zaangv aqv. Yie se louh aeqv, jaax-ndiev beuv beuv laaic, mbauv mbau laaic se jiepv mborqv. Nor gouv hnangv laaic, laaic hitv naaiv haaix nyungc ben lorqc, ziouc da'mauh yaac ben, haaix nyungc ben lorqc, douz jamh ben, wiangh ziouc douz jamh wiangh, jieqv ziouc douz jamh jieqv. Laaic loz-hnoi nor gouv laaic mienh nyei seix aqv, da'mauh oix mangc mienh seix duqv laaic. Nor taux laaic liuz aqv. Da'nyeic norm, yaac gorngv taux nauz. Mienh loz-hnoi piex houc guiex koiv, yaac guiex koiv yaac daaih yaac dorh mv duqv wuov nyei mbiauh mv jangx dorh. Se bieqc nauz yaac ndamv duqv dorh. Bieqc laaic wuov nyei laaic dongh zoh nzangv mingh. Mbuo yaac mv jangx mangc yie laaic mbiauh wuov nyei dorh wuov deix mbiauh nyim laaic, kungx dorh mbiauh nyanc hnangv, mbiauh nyim mv jangx dorh ninh ndamv duqv dorh. Se mbuo dorh ga'daaih hitv naaiv mbuo zuangx, zuangx hitv laaic, se laaix nauz, nauz nyanc, hitv ninh nyanc mbiauh laaix ninh ngaatc dueiv hingv haah. Ninh liouh nquaav mbuo laaix weic hnangv naaic nor gouv hnangv laaix. Liuz yaac taux juv, juv yaac tengx mbuo siouv wuov nyei biauv, siouv nyei mbiauh lamz. Nziex jienv zaqc nimc ga'nziex haaix nyungc ga'naaiv daaih nimc ga'naaiv daaih nyanc. Maaih hnoi nyanc hnaangx aeqv, juv bueix ga'hlen go deix nyei, juv m'normh ndung. Mienh gorngv, Aav, hoc, juv yaac maaih gong, juv yaac tengx mbuo siouv lamz. Wuov hitv zoux duqv nyanc aqv, mbuo mienh nyanc buonc, juv nyanc buonc, mienh nyanc buonc, juv nyanc domh buonc. Juv muangx mv zien, juv huaav sin daaih gorngv, Aav, wuov yie nyanc domh buonc nor. Mienh se guai, nyanc domh buonc naaiv nor, hitv se juv nyanc nqaiv laaix weic hnangv laaix aqv. Juv mv duqv hnaangx naqv ndaangc laaix, juv se duqv buonc nyanc, juv ganh m'normh ndung laaix dau zuqc laaix mienh za'eix hlo haic. Maaih norm laaix aapv, aapv nyei jai tengx aapv dorh dorn yaac mv weic naaiv haaix, weic ngaanc ziqc koiv mbuo guix koiv laaix. Jai maiv haih ziouc wuom, aapv haih ziouc wuom se aapv njamh jai ga'daaih. Jai se daaih tengx aapv buoqc jaux laaix. Nor gouv dorn laaix gorngv, maaih norm yietc gorngv la'tatv gouv. Loz-hnoi mienh nyei jai, maiv juv nyei jai, ih nyei juv nyei jai laaix, giux sieqv dorn bueix, giux auv bueix, gorngv ndaamv muonz giux, muoz nzunc ga'naaiv bangc jienv laaix maiv ndutv, bangc borngc laaix maiv ndutv, nor mv duqv zoux gong aanx liuz, guiex mv duqv sin, i dauh bangc jienv laaix. Hnangv laaix, buoqc juv, dauh auv gorngv, Wuov buoqc juv zoux juv nyei, juv nyei zoux dangh hnangv, mingh aqc longx nyei. Hnangv laaix hoc mbuo tengx nduov juv, tengx juv tiuv oc nor. Se nor se, se hoc maaih hnoi se tengx juv nduov juv se tiuv aqv. Hov, yie nyei longx daaih, gengh bangc jienv laaix longx daaih maiv ndutv. Muoz lauh daaih longx daaih yie tengx mbuo tiuv oc nor. Juv se ngorqv, tengx juv tiuv mv loh. Tiuv baac liuz se ga'hingv se juv muoz bangc jienv laaix, nzungh nzungh nzatc laaix ziangh aanx, laaix mingh haaix lauh mingh mv duqv, juv qiex zungx haic daaih tuix. Naaiv haaix gorngv mienh yaac mv tuix, naaiv haaix mienh yaac mv tuix. Gorngv gau ninh gorngv, Meih mv tuix baac nyei, maaih hnoi meih bungx wiex yie, yie se ngaatc mingh nyei. Yie se daaih mbuo bungx wiex, mienh jangx mienh zorqv jaiz, zorqv buoz njapv jienv jaiz bungx wiex laaix weic hnangv laaix oc. Nor gouv laaix gorngv kuh jatv hnangv. Gorngv mbuoqc naaiv hnangv, gouv dorn nziaaux hnangv, nduov mbuo muoz-doic jatv nziaaux hnangv oc.